Nō muri i tā rātou putanga hei ika ā-whiro o te panekiri Panekiretanga o te Reo, ka aukatingia tētahi kāhui taiohi tāne i te taunga rererangi o Tāmaki Makaurau. E ai ki tētahi o ngā tūtei, he taiaha pakupaku te tokotoko o tētahi, me te aha, me uru kē te taonga rā ki tana tueke ka utaina ai ki te waka rererangi. Hai tā te pūrongo a Hānia Douglas, ko te āhua nei e whakaaengia ana ngā tiripou noaiho nei, noa nei, engari anō ngā tokotoko e whakapaetia ana he rākau nā Tū. Koia hoki te take e kī nei te kāhui taiohi rā he kaikiri te kaupapa here a te taunga waka rererangi. He rākau hīkoi, he rākau kōrero. Engari e ai ki ngā tūtei o te papa rererangi o Tāmaki Makaurau, he rākau patu tangata kē. Ko tana kōrero mai ki au, ka taea tēnei, ka taea e koe tēnei te whakamahi hei patu i te tangata. Ka kī au, ka taea hoki te tiripou Pākehā, kāre e whakairo. Engari, ko te rerekētanga noa iho i konei, ko te whakairo, he, he kaikiri tērā. Koina te wheako o Piripi Winiata i a ia e rere ana i Tāmaki Makaurau me tana rākau. Hei tā Kaiwhakamaru Rererangi, Ko te mōreareatanga, te taumahatanga o te rākau me te pitomata ki te whara tētahi tangata i a koe ngā take nui, kaua ko ngā whakairo me te mana ahurea o te rākau. Heoi anō, ka tohe a Winiata. Ko te mate nui o tēnā ki au, kei te, kei te tūhono ia i te whakairo ki te mahi patu tangata. Nō reira, ko te, ko te whānuitanga o tērā kōrero, he tūhono i te ahurea Māori ki te patu tangata. Kāre te rai, kāre te rai i tau i roto i au. Ka mutu, ehara tana tū i te tū tahanga. Inā i pā hoki tēnei wheako ki a Eru Kapa-Kingi me tana māhanga a Tīpene. Engari ko tētahi anake i whiua, me te mārama pea o te rerenga kētanga. Kāre tētahi o ngā rākau i whakaaetia e rātou i te mea he Māori ake nei te hanga. Ko tētahi o ngā rākau Kāre i te pērā rawa te Māori o te hanga, ā, koia te mea i whakaaetia e rātou, ā, kia heria atu ki runga o te waka rererangi. Hei tā Winiata rāua ko Kapa Kingi, me mārama, me rite tonu hoki ngā kaupapa here, ahakoa te momo o te rākau, ahakoa te wāhi, me te tūtohunga hoki kia kōpoua he Māori ki te ohu whakarite ture o taua pakihi. Me ōrite rawa ngā kaupapa here e tōkeke ai ā rātou mahi, ā rātou kōwhiri i ngā mea kia kawe atu ki runga o te waka rererangi. Ki taku titiro, kāore he Māori i te poari, kāore rānei he Māori i te taha whakahaere o te tari, nō reira, he mate nui tēnā, ā, kāore i te hāpai i ngā haepapa o te taha Tiriti, ka mutu kāore e taea tērā mahi mēnā kāore he, kāore he Māori i ērā tūranga o te tari rā. Hei tā Winiata, ki te kore e rerekē mai, ka rite tonu te tūpono a te Māori waikai kapua me ā rātou taonga ki ēnei momo wheako. Hānia Douglas, Te Karere.